Pini hedi, gari champom jo, auto champom. Ne paklangpo de nang jo. Jo. Jo, ekdom cham pame bomlo jo. Anpen malik atum ta nijirpo de, nijirpo lo. Aphrang gari bag rapet mati di. Anpen address neli thanpo lake dak Tebokhat lo. La Rongkhelan pen pu abang chet hedi. Rongchingthur pupo ka? Rongchingthur lo, ta address ke jo. Ladak henlo la city board adung do mati di. Anpen neli contact number abang ke dak jo. Signboard pen neli thandunpo. Lake. Ladak si dolo jo, langdunlo jo. Rongchingthur, car wash pu. Ladak lo contact number ta dak si dolo, nanglitum langponnoi. Anke mo gari chami pu de la nijirpo atum servicing along vangdunnon. Jo. Banghini korte te banghini abang chambomlo jo. Lake ne gari lo ha. Auto. Jo duita duita chamme jo, hopu ta chamme, pen dak ta chamme lo, hopu ta chamme lo. Four wheeler tang ha, auto tang ha, bike, scooty tang ha. Scooty ke ko-an lo ka? Scooty ke ko-an lo? Ha? 100 di. Auto ke ko-an lo? 200, anpen four wheeler ke? 300 di. Mane gari langrai di. To, to, to. Jo, lahenlo. Address ke Tebokhat lo, mane main road adung het lo jo. Neli paklangpo de main road jo, lahenlo main road. Rongchingthur pu adek atum an chini-o-e bon. La Babulal dukan e chinipo nanglitum e Babulal dukan hedi. Ladak henlo jo Babulal dukan ta. Anpen jo. Lo anke la mane first gate abang lo lake, koson lo, first gate abang lo la. Taralangso tovar first gate, anke main road ke lahenlo jo. Anpen dak si ne gari chambomlo jo. Korte te de, anpen jirpo lo jo. Nanglitum ta vang-inoi, gari chami pute jo. Cham pame, jirpo abang jo. Anpen nanglitum ta hedi, vang-iknoi, cherap cherap nangpo, mane bang pensi bhara ke-en si latum pene pulo, ke-en pulo bhara ke-en si, alangtum mane malik lo ha, mane. Lasi nanglitum ta, jongsi gari chami pute dak le vang vang ode. Anpen bye bye, next video lo chepang. Jo.